Thoibi lukhrabi nupi amani macha nupa ani duga yamwana mirei jadaw punsi amada leirami macha ahan thoi chahi manga aduga macha nupa atomba nanaw chahi mari khaktamak oirami makhoi ahum yamwana lockdown su oibana mapan thokpasu yada thoibi thaba inkhang suningai su leikhiramde chaningai thakningai su leitabana nongmada chara amatang charaga mama macha makhoi ahumdo yamwana lelami thoibi macha ani tumthakraba matung manggol da tholakduna ukhongduda makok tunga tharaga darang thokliba tha jama bu yengjei mitlu pirang masu maning tamna sintharakli pikliba kari su khangjadriba icha ani sina haye ima chak thoglabra chak chage harakpa matamda kari noina tawgadabase ngasigidi pangna ba araiba kharina chakre hayengina kadai laina sina mapa thokduna thaba inkhang subusu yadre migi mayumda chatuna aphang basuru amaga changnabasu yadre he taibang semba mapu asuk wana laknabi gadabagi saru ima icha khoi uhumbu lausinbiro thoibi thenglaba ahingdu thamoi sokna madom tengthajari ayuki matamni thoibi du hiplambadagi phuk hagalai icha sing hawatrikan sida ai kaino upai mata horage natrabadi icha sing se soidana jara hen batare thoibi leina laijachina thabak supham nompham yadrabasu chana badi leiraktrabanina iki khangda migi mayum chang duna chengni kirami adubu thoibi na chengni ruba khuding amata bibi raklamde kanana hojipu migi mayumda chengni balakli siba mina asida amaga changnadana imungi miyoi phau sukna samnaba kinaraba matam sida cho leina ga pa amdana ekoi siloina nadana topa taren he chalo asumna mi khudingna tati ngangbi duna talai adubu thoibi macha singida makhanduna sinba thongnaba yumthong khuding mathang changduna ni khirami somdana mama thoibi na chengni bajathiba matamduda macha nupa ani dusu hogalakle makhoi ani na hogalakpa matamdadi mama do leiramdre mama leiramdaba aduda thoi ga nanawgana mama bu kau duna thijai adubu mama di leiramde mama thibada leitrabaduda thoi na nanawbu themjinbi mama mami ta thokduna mangol dari duda mallaba firol segairaba amamam setuna makhong yan thaduna makhoi ani phamduna leirami sum phamlambadagi machanupa atomba nanaw chaklamakduna chakhumda changaktuna chaphu iyan phak-tuna chak leibra haina yengami chak su amata yawramde piktru pikraba mahakna khoning kangduna chanaba kai leibano haina yengjai adubu chaba yaba pot amata chakhumduda leiramde nanaw machin machadu peraga imungdagi thoraami nanaw thoi da dada mama karai jatkige ai chak yam lami thoi na mama do nanawgi haubi leba jatkibani laani ado ising khara thakchilo lao dada kan bige aduga mama laktri phau ngha khanguko nanaw mayambana adumna hairakpaduda lamasulamna ising thakduna khangjai phana thengla phau thoibi hala amde thoi ga nanaw gadi mama bu ngairi bani mama laklaga chak thonglaga chani haina dari aduda makhong yan thaduna aduma phamduna lei thoi nanaw asum charam chadat nana dari duda phamduna mama lakpa ngairi bani haina tawri baduda insang manam nungsiba ama yumthangnaba adudagi namakhirami charam chadat naraba thoi nanaw phamnambadagi manamdo tabada tapna hawgalai manam sutchut namduna yumthangnaba aduda tapna changsili
ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯍꯤ 4ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒ ꯅꯅꯥꯎꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯏꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯒꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯔꯥꯝ ꯆꯗꯠꯅꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯒꯨꯞ ꯇꯒꯨꯞ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯔꯨꯔꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯖꯦꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯆꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯍꯥ? ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯇꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯅꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯣꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯤꯊꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡꯅꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯆꯦꯡ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯐꯥꯎ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯏ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯅꯧ ꯇꯅꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯤꯌꯦ ꯃꯃꯥꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯃꯃꯥ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ ꯗꯗꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯤꯊꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯏ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯦ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯝ ꯂꯥꯝꯗꯦꯕ ꯗꯗꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯨꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯁꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯃꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯍꯤꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯟꯕꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯄꯤꯖꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯍꯤꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀ ꯀꯥꯞꯇꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯐꯠ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯨꯡꯈꯠ ꯈꯠꯅꯗꯦ ꯑꯩꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦꯕ
Mama horen cheng puraga la'uko chak chadaba kuireba. Thoibi mapi ira chelai. Mama soidana purake. Macha anibu manam nambiramlaga nungsina chupiramlaga Thoibi mapi thaithokduna tholakle. Thoibi migi mayumda changduna chengni badudi changkhije. Mana ngahanmu mana changubada minungsi yaudana thina nganglakhingbasingduna Thoibi mana chatoribasi kadaidano haiba khangjaramde. Kanada mateng pangbiyo hairugani haina wakhal khana lakpada nupa ama leptuna fonda wari sanaribadu tarure. Awa ana tarabasingidamak cheng hawai pi hariba mafamdu tamna Thoibi chatlage khankhre. Makhoidagi mateng nirurage khana momon minok nokduna mafamdu tamna lai. Asomna mafam adu yauraduna Thoibina asingba wari sing pikliba macha singduga numinini humni jara helakhiba migi mayumda niba changuba sing amata chithadana akhutlona duna haijarame. Thoibigi wafam singdu tarubadagi miyoi singdusu thamoi machet tana kainakhre. Asomna harau cheng hawai thomthau amata wata gari da thilunaba haina langnare. Adugisu mathakta pukchel chauraba singduna makhoi paisagi matingsu angamba khara pibire. Thoibi penman khibana makhong konduna hik kapchari. Nupa amana itaima adumna tawgano tawhaidise hagat piyu itaima sidi hauna sane aikhoi amana amabu mateng pangnagadabani aikhoi gi maikaidagisu itaima gidama angama mateng makhai pangjagani itaima gari sida puna chatminarase yum phauba pikliba angangsu lehori haibanina. Thoibi mapi taihthoktuna gari du da tapna kakhattuna makhoi mari mangaga gari achauba anida Thoibigi yum tamna lakmine. Thoibi mayum yaudoba khara watlingaida pambom du kana chongai wakhalda khanjai. Gari no pambom sina kana chongai basina chongliba pambom du yengduna thawai mi phamba oiragani haina makhutna tawraga ahumlak chupsinjai. Sum lakpana Thoibigi mayum yausilakhi. Thoibina macha singbu harauna kaujarai. Thoi mamagi na naw. Thoibina kana kaubadu macha animak amata khumlakte. Thongjau dusu launa hangduna lei. Thoibi jingnarap imungda changai. Adubu thoi di imungda tumaga leiramkhi. Aduga nanaudi imungda leiramkhide. Thoibina macha nupa ahan tumlibadu haudoi. Thoi Thoi tapna mamit panglai. Mama nanaudi. Thoi mamit noi duna. Kaino mama aiga ngasai tuminnabane sida mapanda leitabra. Thoibi wahaidu tabada pakhatna nanawbu koithi thiba horai. Pochai thilakliba naha singduna so itaima kaidoba yaurage. Ibungo aigi janu pa tombadu leiramdre. Wahaidu tabada lakliba singdusu yauna koithi thiba horai. Thoibi machabu kana kauri. Nanau mamagi nanau nangbu kadaida leibage. Mama na kauri basi tarabadi amakta khumao. Nanau Thoibina kana machabu kauduna thiringaiduda itaima khonjal amana kana kaurakpa tarai. Khonjalu tabada Thoibi pakhatna mogi pukhriromda kana chelai. Thoibina kaino icha leiraba kadaino. Thoibi ko yengi adubu macha leibadi uramde. Amuka Thoibina kaino icha leibagi natabur nakhoina kauraido. Nupa singdu maithongdu imak maksinna haifam khangdaba mami ama taribadu ure Thoibi. Thoibi masadu jarangnaba helai. Kaidorage kaiginu noina amata khumjibasina. Makhoigi maraktagi nupa amana pukhriduda makhutu tapna thilai. Khudombiduna thilliba maikaiduda Thoibi ingangakna tapna yengthoi. Yengthokluba matamdadi Thoibi khanghaudana kanna lauduna pukhriduda chongdagi tawi. Aduba lakliba tim adudagi nupa ani khakna angang adu mathakta pukhalai. Mihun leiribara haina yeng. Adubu mihun yengluba matamdadi mihun yauramdre. Thoibi angaubigum jansilaktuna machabu mathada chetna konsinbiduna angang adugi mamaida makhutna tapna thaduna. Nanau tabra mama lai. Nanau se kaka hoi mayam lai se ubra. Makoina ija chak pijanaba haidana cheng kai
ahau mayam ama puri se tabra nanau nang mama na phagi numai tawgan se icha chak cha da ba kuirabani se nang mama bu waro bro ha mama bu waro bro ahayu se thoibi thamoi sokna kanna lauduna nanau thoibi kanna lauram laga lekthara e